Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün slime kafe yapacağız. Geldim Liya. Bak sana ne aldım. Slime kafe. Hadi açalım mı beraber? Yeşil de sana var burada. Evet, açalım hadi paketimizi. Burada var. Evet, hadi Yeşil içinde de ne var. varmış? Bakalım sen açmak ister misin? Hadi aç bakalım. Evet. Açıyoruz bakalım içinde neler var. Oo, bir dondurma planı. Çok güzel ya. Bir tane muz. Evet. Bir tane dondurma. Bir tane daha dondurma. Ve içinde bir tane çilek sosu. Ve içinde üstüne dökmemiz için, süslememiz için bir tane slime. Hadi yapalım dondurmamızı Liya. Evet. Üstüne dondurmaları koymak ister misin silahın? Tamam. Dondurmaları hadi koy üstüne. Önce meyve koy istersen. Hadi bakalım. Bunu da koyalım. Koyalım. Ve yanına muz. Mamasını nasıl koyalım? Nasıl oldu? Güzel oldu. Şimdi dondurma. Bir de sen yapmak ister misin? Hadi yapalım. Bak yumuşacık. Nasıl? Evet. Hadi sen yap bakalım şimdi. Ama çilek sosu olur. Hadi sosunu da dökelim mi Liya? Şimdi bunu da koyalım Liya. Sen dökmek ister misin? Bakalım. Bak şimdi ben ne yapacağım? Gel. İkimiz beraber boşaltalım. Hadi. Üstüne sosunu dökelim. Al bakalım. Liya nasılmış değil mi? Bak burada da kaldı biraz. Bunları da vereyim sana. Al bakalım. Hadi bunların üstüne yerleştirelim onu. Koyalım. Nasıl oldu Liya? Güzel oldu. Evet. Dondurmamız hazır. Görüşürüz arkadaşlar.